Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan arika at taga Benguet. Ngamsakpay na, intay man paibasa dagitoy akablaaw. Shout out ka ni Boss Anses, kan happy birthday ka ni Sevi Bonges Ventura from Lunox. Reyes kan Gandesa family ti San Placido Rojas Isabela from Aldrin Reyes. Happy birthday ka ni mother ko Constancia Lega and Tiffany Leong ti Hong Kong from Nida Niveras. Shout out kadadayan kay Rolyoda kan Jasmine Rivera, Mama Gina kan Tatay June ti Cagayan from Jermeline Gayon, Dante Velasquez, anak ko ada Dave Nathaniel, amin akakabsat ko kan nanang ko ti Ili Tinagilian Isabela from Imelda Velasquez, Quiñones kan Mangawang Clan from Francis Quiñones. Kada kami dito'y POE Wangal Motorpool Trinidad, Mayumis kan Desio family ti Santa Fe Vizcaya from Melvin Desio Mayumis. Shout out pa'y kada Eson, Obar, Lacunsay, De La Cruz kan Cabanela family ti Ilisur, Burayok, San Juan, La Union from Eson Jerome. Happy birthday Brian Archie Bahian ti Dakapsur, Bani, Pangasinan from Alfie Bahian. Belated happy birthday Kuya Jepong. Shout out kada Magnus Kanyashika, Dumenden Antolin Alvarado, Pigaw, kastamot ti Pastor kan Ortigas family ti Purok 2,
Parudun Sur Apari Cagayan from MJ Antolin. Lakay ko ni Alan Bilguera ti San Esteban Ilocos Sur from Maricris Bilguera. Kakabsat ko dita Ilocos Norte da Alden ken Albert Oloraza. Alexander ken Alvin Oloraza ti Japan from Angeline Oloraza ti Apayao. Kakabagyak iti Abu Dhabi. Kastamot da ading Cheryl Carion kan kakabsat na from Renalyn Manzano. Shout out kada Hildo Sugitan, Audrey, Gwyneth, Faith Aaron ti San Juan, Quezon, Isabela from Juliet Sugitan ti Kuwait. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Rika. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. May saakmat anaayat amang tartarabay kadagiti padas ti biag, amaik-ikan biag babaan to'y programa yo. Ilingad naklaangan manang itinagan Arika at taga Benguet. Adamot padas ko akayat ko nga ibinglay, bareng makaibati iti adal kadagiti dumdumngag. Sapay kuma tamapilimet ama idrama. Agmay may saak nga anak, nalaos ti panangipatag kanyak dagiti dadakkel ko nang runa ni papa. Ngam adda na pasamak kanyak agimuraan unay ti amak. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idinagsubliak iti pagtaengan mi, kalpasan ti 10 atawan nga immadayuak kadagiti dadakkel ko. Mami, dahito ka diti balayo? Wan anak, ditoya ka di makal. Apay nga ro takaslasan ka naragsak, mami? Ado nga amin dagiti lagi pa napasamak dito'y anak. Ngam saan nga amin kat naragsak. Adita, at ano may manglukat, mami? Rika iha, sika ka di agpaiso. Siyak nga rod mama, kat dahito'y mati apo ko yo, ni Junjun. Hello, Lola. Ang manuak. Kasya na ka ti Diyos, apok. Baala, sobra kayo. Umay kan, anak. Un, mami. Agtugaw kayo. Agyaman nak, mama. Diyos ko, kunak no saan da ka na makita pa'y iha. Nagbayag nga inuray ko dahi ti agundaway. Agasem, 10 atawan adi ka nagaw-awid. Pakawanandak, mama. Ado tinagkurangak kada kayo ka ni papa. Di mon panunutan dahi ta iha. Tinapatag, nagsublikan. Adakan dito'y. Ayan ni papa. Ada iti silid mi. Ngam. Mama? Diyak mo no. Kaya't nakakasango, iha. Maawatak, mama. Di kayagdanag. Nakasagana ako namang sango iti amin. Basta makadan na kayo manan. Eduardo, adan ti anak ta, ni Rika, si Mang Peten. Kunak tupay kat, nangag ko titimak na itay. Saan mo asangwan ti anak mo? Awan panggapwa ka mangsango kenkwana. Eduardo, 10 atawanan ti napalabas. Wen, 10 atawan. Ngamuray na minsan, saan na nagparik na kadata? Gaputa na sakitan di anak mo.
Agpada kayo ang nasakitaan. Apay, Mercy. Di na napanunot ang nasaksakit kanyak, ti naramid na. Simurot iti lalaki a siya asawa, kat kinabailan na ta tinalikudan ang naganak na. Ngam nagsublin ti anak ta, tapno ilintag na tinagbidutan na. Nalatawon ti amin, Mercy. Saan pa'y? Nang runak at adan apo ko ta. Adan anak ni Rika. Diyak mo, no kabalak pa nga aklunan ti anak anang talikod iti pamilya na. Ngam anak mo latta ni Rika. Anak mo nga agsubsubli. Tapno ilintag na dagiti nagbidutan na. Diyak mo noon niya tinasaksakit, Mercy. No ti pa nagpukaw na, wano ti pa nagsubli na kaslaawan tinapasama. Saan ba tamasapul apakawanam adakos? Ngamikam kumamot iti gundaway amang ipalawag iti bagina. Sa anak pa yan nakasagana. Sapay ko mga rod, ta makapagpanunot ka, sakbay amala daw ti amin Eduardo. Sapay ko ma. Dahito iti silad ko idi, Junjun. Mami, mabaling ka da sumrekak dita sigo da silid mo dito'y balayo? Sige anak, ngam amangan no nakataptapok. Okay lang, Mami. Kaya't ko lang nga makita di taunag. O sige, mabitlaan. Aday ta anak ko. Ay, kunaktupay kat. Nakataptapok. Madlaw asan analuklukatan itinabayag a panawan. Wow! Naglawagayam ti silid mo, Mami. Kan uray nung natapok, makita nakapimpintas. Ha? Mami, ano dyan to'y tasitag ti kama? Ala, picture oh. At napasot na napisang, Mami. Nan, kita akman, Junjun. At to'y Damamakan papadagiti aday tiladawan, anak. Asino taday tayan tinapigis apasot tiladawan, Mami? Siyak, anak. Ha? Ape napisang. Sikatin ng pisang, Mami? Saan, anak ko? Apay nga kasjay. Kasla na gagara na pisang tapno may kat ka di tiladawan. Gapo siguro takaguradak unay idi. Saan da nagmurguray ta? Saan ka di, Mami? Diyak mo, anak ko. Sapay la kumatakas tangagpaiso. Ito kung to daytoy kan ni Lolo, Mami. Sikati makaam mo, anak ko. Eduardo, umay kamanganan. Ti paborito mo si daan ti inlutok. Agyaman ak, Mercy. Ngam sa anak pa yung mabisin. Kaya't nakakano ang makasarita ni Rika. Awan tinas ka na pagsaritaan mi. Ay, unay kan, Eduardo. Apay ayang ipapilit mo. Gaputa anak mo ni Rika. Uray ka sa kasakit, tinaramid na kan ka. Mercy, tinalikudan na ta ni Rika. Gapoy ti dayjay alalaki. Ngam nagsubli akadwa na ti anak na. Kaya't asawan day ta. Kaya't nanti makikapyakan ka. Pues, jag amuno kasano amang rugi kami. Anyang arti kaya't mo ngaramita? Sangwam di anak mo.
Danggam ti ibaga na uray apagbiit lang. Ngam ti pagbabawyam to ti saan mo apanang pakawan kan ko ana. Panunutek pa'y, Mercy. Nakaro ti nagbalin asusik mi iti amak, apuon ti panagtalaw ko. Kanjak pa nagpakpakita kadakwada, iti lasod ti 10 atawan, manang Emmy. Simuro tak iti pamilyado a lalaki, nga iso ti kinagura unay ti amak. Naaddaan kami iti anak, iso ni Junjun. Ngam nakisina akmatlaan kan kuana, idi pinangtaan nak ti asawa na nga idarom na kami. Nagbutengak tanapanunot ko ti anak ko. Iso nga ingkadeng ko ti immadayo. Iti panaglabas ti tawen, napanunot ko ti agsubli iti sidong dagiti naganak ko. Uray jak ammo no maawat nakpay ti amak wenno saanan. Dinakpulos sinango ti amak iti panagawid ko iti pagtaengan mi akadwak ti anak ko. Iso nga iti balay ti maysa nga ikit ko, tinagdagusan mi ken ni Junjun. Mami, apay nga kita? Saan da pa nakasarita ni Lolo? Amo kakagura nakpailaan ni Lolom, anak. Anya nga min tinapasamak, Mami? Apay nagtalaw kay ti balayo? Idi nga min ubingak, na istrikto unay ni Lolom. Ngam ipaay na amin nakasapulak. Taagmay may saakat nga rod nga anak dakan ni Lolam. Aging ga idinamamok ni Dadim. Kat dayjayan tinangrugyan ti amin. Kasta ka di, Mami? Sana kayat ni Lolo ni Daddy? Wan anak, ngam awan na pulos tinagbabawyak anang ipatag ka ni Dadim. Tasika tinagbalin abunga ti ayan ayat mi. Sika nga agserserbi apigsak ita, anak ko. Awan mo ni Daddy? Apa kagura nakalata ni Lolo? Di kagdanag anak ko. Dumtang tumatlaang ti aldaw, ama pakawanak ni Lolom. Kat agdadan na tayon tumanan akas may sa a pamilya. Sapay la ko, Mami. Ngamin, kaya't kumata na marakop ni Lolo. Eduardo, adya ti aramidom dito'y silid ni Rika. Daldalo sakto'y silid na. Italamanan analukatan to'y silid ni Rika. Kalpasan tinaunday a panawan. Iso nga ro na nakataptapo kante amin asuli. Kas itigurak kan kuwa na nagtalinaed itinaunday a panawan. Apay nga ro dadaldalo sam. Diyak matam mo, Mercy. Amangan nga no, kaya't nandun ang subli, iti daytoy asilid. Apay nga rod, adi ka agpatulong amang dalos? Siya kon ti mang dalos. Tanukas pangarigan sumrak to iti daytoy asilid. Saan na namarik na, asaan ko payak kayat ang makita. Eduardo. Diyak pa'y kapala nakasarita ti anak ta, aklo nakdayta.
Ngam kayat ko makita kan marikna na ajak binaybayan ti sigud alubong mi adwa. Amang ano dayto yung tirugi ti panagkinaawatan yung agama. Saan pa'y siguro? Ngam, sa ganak dayta. Tamang ano dumtang to ti aldaw ang maornos tumatlaeng ti amin. Patpatgam ka di ti anak ta? Natural. Apay kumasaan kat putot ko ni Rika. Amok anapakawan mo ni Rika. Marikriknak. Ngam saan ka apilitan amang pasangbay manan kankwa na diti balay? Urayak asika mismo ti agdisnudo, Eduardo. Eduardo, iso ni Junjun, ti apo ko ta. Hello, Lolo. Mabalin ka din nga rakopan ka? Sige. Umay ka, apog. I miss you, Lolo. Kumusta ka, apog? Nagdakil ka mo't gaya man. Wen, Lolo? Ngam, apay ngay tala nga makita ka, Lolo. Ididama simangpat kami dito ka ni Mami. Saan ka nakita? Ako At nangamin tinapatag nga inaramid ko di apog. Iso saan kayo ang nasango? Kasta ka di, Lolo? Saan aya nakayayat ti apo ko ta, lakay? Uwan nga rod, Mercy. Nakabibibo nga ubing. Lolo, basta manipod ita, kanayin tan nagkadkadwa, Sure. Uwan, apok. Dahi talagayam. Promise, Lolo? Uwan, apok. Promise. Jun, apok. Apay nga daka dito'y silid ni Mamim. Sinirip ko ngamin. Kat nakadaldalos mo tan, Lolo. Sana kas ididama si Mrikak, idisimangpot kami. Nakataptapok. Dinalusak to'y silid ni Mamim, apok. Ha? Kasta ka di, Lolo? Ay, hunggayam, Lolo. Adda kahit kung ay pakitakan ka. Umay ka. Ay, dayto yo. Ladawan mo't dayta, apok. Wen, Lolo. Kung na ni Mami, ladawan nyo ka no talo daytoy. Ngam, apay napisang. Apay ngawan jerupa ni Mami dito'y ladawan. Gaputa kagurak din ni Mamim. Kagurgurak unay. Kagura yun ni Mami, Lolo? Wen, gaputa pinanawan na kami kan ni Lolam. Angum ita, jaka mo no, nugura pa iti marikrik na kung no, masaksakitan na klaangan. Ha? Di ka mawatan, Lolo? Jak amo na pa kagura yun ni Mami. Nasingpat ni Mami, Lolo. Kanayan nakaprotektaran. Kan, oray no marigrigatanan. Sana nagsarsar nga nagtrabaho. Isasapay la kumata saan yun nakagura ni Mami, Lolo. Please!
Nupay di na kam sinango ti amak, idisimmangpat kami ka ni Junjun nga anak ko iti balay mi manang Emmy. Nagbalin mo't anasingad adagos da Junjun, ken ti amak idi nagkita dan. Maawatak matkit di no apay, akas jay ti inaramid ti amak iti panagsublik. Jak mapabasol, taamok asyak ti nagbasol. Ti inak ti akimplano, nga umuna aya si dagmi ti anak ko ken ni papa. Kat saan mo't anapaay, takas iti nakonakon, nadaras ti panagsinningad da papaken Junjun nga anak ko. Marikrik nakmat ket di manang, napakawan nakon ni papa, tanalagaan ngamin ang tiriknak ang nagsubli iti lugar mi. Isu na laeng, tanalabit asaan pa'y akabailan ti amak ti mangsango kanyak. Agingga iti maysa nga aldaw. Rika anak, umay ka, aday pakitakan ka. Anya day ta, mama? Nabayag nga intulin ko daytoy anak. Surat ni papam, para kan ka. Surat ni papa kunayo, mama? Para kanyak? Wan Rika, insurat na daytoy manuabulan, kalpasan ti ipapanaw mo idi dito'y balay. Naimbagman ta na idulin nyo dayto asurat, mama. Naiurayo pa'y kanyak. Wan Rika, talaga nga indulin ko. Taamok adumteng to ti aldaw nga agsubli ka matlaang ditoy. Kat sa anak mo't anapaay. Ita adakan anak ko. Panawanan tapno mabasam ti linaon ti surat kan ka ni papam. Sige. Basaak, mama. Rika, anak ko. Anak ko. Jak amuno ka sa nunga kidawa kiti pamakawan. Ngam dumteng to kumati panawan ama pakawan nakto matlaan. Jak man naipakita wano naiparik na no kasano ti kinapatag mo kanya kapoy ti kurak kan ka. Ngaminal daw sapsapulag ti presensyam iti amin asuli ti balay tayo. Nutumteng to ti panawan nga agsubli ka. Sapay lako tamaawat nagtupay kas amam. Ipatpatag ka unay-unay, anak ko. Anak ko. Amom, uray saan nga agtagtagari idi ti amam. Amok nga ururayan na ka, iha. Inaldaw ang nakaturong dagiti mata na itiridaw, tunggal ada iti salas ang nakatugaw. Nalabit nga ururayan na ti sa sangput mo. Mama? Patpatgan na kaunay ti amam, Rika. Iti uray ka anuman. Mamati akasaan anapukaw iti uray apag kanitulaeng ti pamatagnakan ka. Kunak no, awan lugar kun iti da iti a pamilya, mama. Ngam nagkamali agayam. Saan ka apulos anapukaw iti puso mi anak ko? Amo kasi kati ururayan ti amam nga umasidagkan kwa na. Nakasagana ka kadin, asumago kan kwa na. Uwan, mama. Uray anya ti agbalin a reaksyon kan pangadang ni papa. Nakasagana ka mga klon. Amok ngamin abasol ko matlaeng. No apay aginuranak ni papa iti nakana. Rika, anak. Di kagdanag. Mamati ak aday tuyan ti umno a panawan. Tapno makapagpinakawan kayon nga agama. Mga barwanan tayo, anak ko.
Dayjay ni Papa. Aday ti beranda. Panagkunak. Daytoyon ti kapintasan agundaway tapno makasaritak ti amak. Sipod nagsubliak dito'y lugar mi. Itala ang maikanak iti gundaway ang makisaritakan kuana. Diakon paluspusan day ti agundaway. Papa? Rika? Nabasak ti surat siya na bayag na indulin ni Mama. Pakawanandak, Papa. Amo kadakal tinagbasulak kada kayo. Pakawanandak, Mad. Anak ko. Amo nga adumat tinagkurangakan ka. Nagbayag nga inuray ko ti panagsublim, Rika. Pasensya kayo no nabayagan, Papa. Awan nga min kirad ko asumango kada kayo. Nang runak at awan mo't tinagmamaayan tinagbalin a desisyon ko idi. Iso apim maanawak iti poderyo. Tilaan nga nasaya at nga imbungan na kat naadaanak iti anak. Anak amang patpatibker iti pakinakam ko. Pasensya kan, Rika, anak ko. Jakmat amo akas jay kayam tinagbanagam. Nairamraman pa kit din ti apok iti saan anasaya at anapasamakan ka. Pasensya ka no awan kami iti denlam kadag iti panawan akasapulam ti suportami kas dadakal mo. Siyak tinagbasol kada kayo, Papa. Iso asyak ti rumbang agkid daw iti pamakawan. Katagyaman ak, Papa. Tanak lundak mo't laangan. Agraman ti anak ko. Papa, agyaman ak tanak lundak manan. Anak, ti puso tinaganak kat kanayon anak alukat para iti anak na. Uray kasanupay kabayag a panawen tinaglabas. Lipatan tayong tinapalabas, Marcy. Rika, anak. Sangwon tayo ti masakbayan. Mga barwanan tayo manen kas may sa anaurnos ken naragsak a pamilya. Uwan, Papa. Kayat ko ti mangrugi manan. Karaman ti anak ko. Mami, mabalin ka tinag na itan dito'y ayan da lolo kan lola? Kayat mo ka di anak ko? Uwan, Mami, kayat ko launay. Ngamin, at da lolo kan lolak dito'y. At da pamilyak. Talaga nga da pamilyam apok. Kaya't sika, parabor nakakada kami ti Diyos. May saka nga anghel asimangbay kada kami, apo. Agpaiso, lolo? Wen, apo. Diyak amuno kasano ak nga agyaman kada kayo, Papa. Mama. Rika, anak. Saanan ang masapol dayta, Rika? Tinapatag, adda kayon nga aginay ti denami. Kas na pagnunumuad tayo, mga barwanan tayo manan, Rika. Nga adda maibuyog a panagpipinatag ken pannakaawat. Pudno dayta, Mama. Ket dayto yan ti kararagsakan na kanito ti biyag ko. Tinabukal manen ti pamilya tayo. Mami, nakaragragsakak. Apay, anak. Ngamin, agnanay tan dito'y balay da lolo ken lola. Ay, balayo ko nak kumamami, taanak da kamat. Basta, Mami, umisem ka.
Sana kas ideawan tapay ditoy. Man makitak nga umisam ka. Amom anak, malaksid kan ka aparabor kanyak ti Diyos. Nalaus matlaang ti panagyaman ko. Ta itilasod tinaunday apanawan, apan nakaisinak kada lolo kan lolam. Adtoy ta ita, kadan na ta idan. Mami? Kaya rigan naman ang nagkalkal lautangak, iding kadang ko ti simurot iti amam. Dinak binaybayan ti namarswa. Tamalaksid asimmang bay kakanyak. Nakasubliak pa yan iti sidong dagiti dadakkel ko. Iso naragsaka kon anak. Ura siyak mami? Naragsakak ta dan lolo kan lolak. Kan adda ka pa'y amami. Di mo ka disapulan ni dadim? Kaya't ko mga damot dito ni daddy, mami. Ngam, saan mo't amabalin? Ngamin, amangan no apaan na kantumanan di babae amang sapsapul idikan ni daddy. Junjun. Tsak kaya't nga damang pasakit kan ka, mami. Ngamin, patpat kan ka unay. Tsak kaya't nga dati mapasamak kan ka dakas. Di ka agdanag anak ko. Awan ti dakas ang mapasamak kanyak. Nang runak at adda akong dito'y sidong dalolo kan lolam. Talaga, mami? Awanan ti mga pakan ka? Awanan, anak ko. Takinapod no na, sipod nakasublita dito'y lugar mi. Nang rugimot tan anariknak anatalgadak. Natalgad tan dito'y sidong dalolo kan lolam. At daddaman na maragsak, anak, mami. Agsayaab kan anak ko. Tinasayaat, maturog tamatan, taadalaman ti rabii. Di ka agdanag. Natalgadtan, Junjun anak. Natalgadtan. Nagbalin man ang nasalimo o tibiyag ko, sipod si murutak iti lalaki a pamilyado man ng Emmy, sa anak ang nagbabawi, tadimteng kanyak ni Junjun nga anak ko. No amirisak ang naimbag, basol ko ti amin, no apay ang naaddaan kami iti susik iti amak. Ngam ti pagyamanak, narisot ti singgalot ming agama, sakbay pay nga da nakarkaro a pagbabawyak iti nakana. Saan laaday tamanang? Nakitak tinagpayduma a kinaragsak ti anak ko, idi adda kamin iti sidong dagiti dadakkel ko. Nang runa pay, kat nalaos ti panangipatagken kuana dagiti dadakkel ko. Gaputaddan da mamaken papa a katulungak a mga saasikaso ken ni Junjun nga anak ko, ad-adon ti gundaway ko anang pasayaat iti panagbiag mi. Nakastrekak iti permanente a trabaho, ket ininot a naitaluak iti posisyon ko. Makunaman a may saak a single mom, maipapaay ko ti amin a kasapulan ti anak ko, nga iti agdama, ket addan iti high school. Nasalunat ken napigsapay mat nga agpadpada da papaken mamak, iso nga amok a mabayagpay nga agdadan na kami. Kat makasubadak pay, iti amin a kinaimbag da kanyak. Daytoy iti pakasaritaak manang Emmy. Kat agyamanak, iti panang yurnosyo iti surat ko. To'y pagayam mo, Rika. Rika, pagayam ko, husto tinakunam. Nagbalin a nasalimo o tibiyag mo, gapo iti susikyo kadagiti dadakkel mo.
na nga rudan dagiti natataengan. Iti kanito aguraem ken tallikodam dagiti dadakkel mo, kaya rigan na aten nallikodam metten tinapintas agasat asumangbay kumaken ka. May sapay apang dayawak ken ka ket tinagbalin a desisyon mo a makisinalaengen iti ama ti anak mo nga agdadata gayamen a pamilyado. Idi naurnos mo ti amin a nagbiddotam, nagbaliw anamin pinsan ti taray ti gasat mo, kat naikkan kapay iti naurnos ken natalged a panggadan. Sapay lakuma tadi mo liplipatan ti kanayon nga agyaman iti namarswa, agsipod tadi nakabinaybayan a pulos. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, dito iprograma tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Pintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan, kan panubo. Liday kan ragsa, Isu